Jam 4, eh? Iya. Lah, kabel Telkom ini kan, eh? Telkom, ya. Ujinyo tadi ado wong Telkom wong empat ikok tadi sudah. Ujinyo bukan punyo dio. Kita sudah hubungi lagi gitu. Ini listrik ujinyo tadi sikok tadi ngomong. Ya. Empat ikok mobil Telkom, bukan punya kami, bukan gawean kami. Itu sukarela be bantu dah kan, eh?